Карачай районну төбөн тебирди элине газ тартылганына аталган кубанч жыйылуу болду. Жаңы окуу жылына алыбла 1 сентябрга школдануу устаздары азыр болгонларын билдиредиле. Бахмул жаш адамдарынын арасында «Пүтөө Россия Махар 2024» деген форум ачылып, анда корулганларга грант саугалаа берилди. Ассаламу алейкум, хурметли жамагат, эфирде жаңыл класс, студияда Жуккалан Руслан. Кралыбыздын ичинде казабатын отунан жарсыган адамларга биздин республикадан күн сайын дегенче гуманитар болушулук жиберилгендей турады. Бул жол аллай болушулук Курский область менен Луганский республикага барганды. Бул күндөрдө казабат бара турган Курский областынын адамдарына, урушлардан жарсыган адамларга, аталары аналары болмаган сабилерге да көп түрлү болушулук жибергендер. Бүтөө Курский областка бизни республикадан 240 тонна гуманитар болушулук кеткенди. Ол болушулук жолда Росгвардияны, МДА, МЧСны аскерлери саклап, конвойла ары түшкенди. Булай жигитликти эткен жашларга улуу ыраазылыкларын билдиредиле жарсыган адамдар. Гуманитар болушулукта сабилеге аяк, үч кийимли, азык, аш, суу, ауырганларга дармалар, дагы да ала керек көп затларды эткенди. Булай болушулуктун жыярга куру элчилер, шаарчылар болуп калмай, миллет аралыктын волонтерлары да күн сайын дегенче болушулук берге издеген адамларга түбөшүп, барып алага да болушуп, аралыкка келтирип турганбыз. Адамдар кыйырлыкны кайдан келдерин билмейли. Ол кишиге да сормагала келип калышанды. Аны себепле ким да бир-бирине колунан келгенче билек болуп кыйын күндө болушурга тыйышлыды. Озган күндөрдө жаңы окуу жылына алыбла Луган Халк Республиканы школларына сабилеге биздин республикадан гуманитар болушулук кеткенди. Аны ичинде сабилеге окуу керекли. Китапла, тетрадла, ручкала, дагы да аны кеби көп затларды ийгендиле. Луганский республика була үзүнө Карачай Черкесиянын башчылары бир-бирлери була болушулукту үшүндөн эртеректе огунак оноо эткенде түбөшүп. Артык Табек Луган республиканын Старобельский районуна не түрлүү жадыларда болушулук эткелей турадыла. Анын тышында да жайгы каникулдардын көчөгүндө анда школада окуган казабатына кыйынлыгынан жарыштырган үйдөгүлөрүн сабийлерин аталабла аналабла биргелей бизге келип сабийлерине солуу лагерлеринде туруп саулукларын бекитип кеткенди. Булай болушулук куру бир жыл, эки жыл болуп калбай талай жылды эткелей турадыла. Булай болушулукла биргелей кирсиз сууда, сабий кийимлерде жиберилди. Болушулукту эткелеге кар куруда андан ыраазылык эткелей турадыла. Төчөн Ахмат Бостолдон Али жаңылыкла. Озган күндөрдө төбөн тебирдиде аны жамагатынын эсинде калык күн болду. Ала көп заманды ашыгып саклаган күн жетти. Элге газ тартылганды. Ол өзүнөн Алкештан Зумуратынын репортажында карагыз. Бүгүн төбөн тебирдичилердин кубанчлары улууду. Ала көп жылдан ашыгып саклаган байрам күн жетти. Алгын жылларда элчиле газ, көмүр бле от этип турган эселе, энди ала мындан ары табигат газ бла кайрылганыктыла. Элчилени бул кубанч бла алгышылай, Газпромдун утамадасы республиканын парламентинин эмда правительствосунан конокко келген эле. Бул элдин адамдары ишине сүйгөн, бири-бири бле келишип, бирине чече жашайдыла. Оңлуу белгилүү адамдарга бул жерни көптүлө. Алай сыйга тыйышлы үйдөгү деле Кочкарлан Рашид бле Халиматны үйдөгүсү да. Кубанабыз. Куанчыбызны чеги да жокту, алай болса да андан да бик кубанныкпыз. Сау эл бирден мабу газ бирден келсе, о саатта биздин кубанчыбыз андан да улуу болуптур. Кубанабыз нечүн десеңиз, газ калай бир ийгилик келтирет үйгө. От жагабыз, жылуу жылы болуптур. Кайдан шугурубузну жеңил этерикпиз. Түрлү-түрлү
қиын затылардан бош болық біз сөз үшін заманыбыз көп болықты қуанабыз. Ма бұлай социальный программа болғанға да бек қуанабыз. Түзі варатабызны алына келгенде, келтіргенділе аннан қалғанын. Харкемді кесе теректі алғын башқа түрлі едіп саатты алай болғанына бек қуанабыз. Қайдан правительствоға, кесібізнікіне, қарачай Черкес республикасына, республиканы правительствосына, Россияны президенті бізге Путинге бек разы біз, мабылай, аламат шілері үчін, егей шілері үчін разы біз сау болуыз. Әнді ғазны Харким арбазына тартыры қалғанды. Мұндан ары жашаулары бұ өзенні тынш болдықты деп ұшанадыла, әлчілі. Жаңы теберді, оғары теберді, әнді төбен тебердіге да бұ қуаншыны көзі өжетті. Қалкешіліні Зумрат Диналаны Алла Бұсталаны Али жаңылықла. Аллыбызда күлледе, бізіне қыралыбызда жаңы оқу жыл башланады. Бізіне республикада да 2 сентябрда 180-нан аслам орташ коллаға, білім аларға 52 000-нен аслам сабий барлықты. Аваны арасында 1-ші квасқа барғалланы саны 6 000-нен асламды. Жөгетай аяғында 3-ші номерлі школда да жаңы оқу жылға кесіне қазырлағанын білдіреді. 40 жылдан асламның ұстаз болып ішілген аны ішінде де 20 жылға жоқмыш қолының директор болып, жүгіті аяғында 3-ші номерді орташ қолына ұстаз коллективіне басшылық әтіп тұрған Лабжаница Наталья Шахаровнаны бұ іште сынама ұлыды. Аны айтқанымыз жаңы оқу жылға 3 этажлы ұлы школының ұстаз коллективінде школының мекамында қазыр еткенді. Аны сабилені бек сүйгені, аны жарық сөзінен де бетінен де белгіледі. Не үшін десең, бұл школға жаңы келген сабилені саны 2 классын да толтырады. Біз аны бұла сабилі оқырық әрі класыға барып қарадық. Мабу, бұл жанында мабу сіз көрген жерде, царство сказак деп, алая форум тетілгенді мабу, неме первый этажда, коридорла. Ол жаңы школға келген сабилі, қуаныр че көрген заманда бұл тауырықтан персонажларын көргелі, ой мен келдік ме бұлай қорықма деп, алай ақылда болырла деп еткелері, ұстазларым да барымызны да ол еді. Енді бүгін сізге бұлай деп айтырға, мабу бірінші класқа бұлайға келдік саби, 27 саби келдікті мабу класқа бұл кабинетке. Бұлайда ішілген ұстазға сүйіп келеділе сабилі. Мультимедийная оборудование деген зат, интерактивная доска, компьютер, проектор, принтерлері барды сабилені, интернеті біз барды. Наталья Шахаровна бізге аламат жараштырылған музейіні де көргізді. Анда бүтін мүлетлені келечілеріне жаша ұтырмыш болымларынан хапар айтылады. Музей истокиді аты. Музей народов Карачаево-Черкесской республики, этнографический музей. История, бу бизни республикада жашаган миллетлени, историялары, качан блайда жашап башлагандыла, неден башлагандыла. Энди мавлайда Айшат Магомедовна, бизде мавлайдан башла да музейни незатны үшүннен бардырганыгызны мындай ишлени кыска хабар айт. Черкеслиле, абазалла, осетинлиле, қарачайлыла и ноғайлыла бардыла. Бізге башқа школадан да келеділе экскурсияла бұла. Алаға да көргісті біз хапарларын да айтабыз. Мабу қарачайны бұрыңы заманда тыбыр етіп, мабылайда тым етіп тұрғандыла қарачайлыларыбыз кесілері. Аш суларын затын мамабылай бұла бажарып тұрғандыла. Жаңы оқу жорықла бұла қарбір школда да точка роста деп класс ашылғанды. Анда сабилі компьютерні бұла ішлерге, робототехникаға үренеділі. Бізді 2020 жыл национальный проект бұла оборудование берілгенді біздің орта школы бұзға. Бізді болған виртуальная реальность деп ачкилері біз барды. Сабилі мауыны келі көзлеріне ішінде программалар барды, оқуған тілі. Жер бізді әрілікла қарайдыла. Мабу ачкилені кейіп сөз үшін дамбайнар қызын табиғасына қарарчады мабылайда ол тұрып.
Мабу аны жостиклерді. Аны тұшында информатикадан, аннан бұннан программалар барды аны ішінде. Дронымыз барды, квадрокоптер дей біз. Аны бұла сәйбелені, мабуны көрісі қарасағыз, камерасы бар, стимейтер көреті біз. Мабу да аны жостикеді. Сәйбеле бірттанда бек, аны сақлап, жаратып, алай оқуйдыла күрешеділі. Бұны бұл әшілетіп башылағын чыңадері кетче обучающий квадрокоптер еріз барылы мабылайлы. Бірінші мабыла бұл әшілеті біз. Бұл учебнейді, ла? Хо, бұл учебнейді. Бұны камерасы жоқты, бұл көкке чығарып, қала әшілетірі керек болған үрен әділі. Аннан сонра мабыны бұл әшілеті башылайлы. Точка Роста бізді құрыбладан сонра да шахматларымыз барылы. Түбінде кабинетті қарасақ сөз үшін обыржыдан манекенле барла адамны қалай сау қалдырға керек болған үрете біз. Мағлайда адамны жүрегеді. Сәбеле бек сүйіп керелі, ұстазымыз, конечно, жүрек, адамны жүреге қалай ішленгенді. Перегородкасы, қан тамыры, қалған заты қалай болғанын үшінден мағу моделге қарап ұстазалаға айтады. Мағу ашқынды моделеді. В разрезе дейбіз мұна. Мұны аны бұла күрешіп оқытады. Бұлайда құлақ, бұлайда почканы жартысы, бұлайда гортань. Ну, аны кеп, мабайда көз моделді барды үші. Аны кепік, мабайда үші қолыны көгісті біз. Ну, сәбеле бек сүйіп келеділі. Конечно, разылығымызды білдіребіз. Бізге бұл аймадар бергенін, бізіне республика, республиканы тамадасы, бізіне районы тамадалары. Школлаға, сәбелеге білім беруге алаға. Аланы будущийлеріне қарағаларына бек ұлы разылығымызды белгілі еті біз далаға. Үш этажлы ұлы школды ішіне кестерісі ақлап, бояп, әрі ремонт етілгенді. Сәбейле да, аталавла, аналарда, ұстазлавла, әмді кестері әткі ремонтқа әрі қарайдыла. Кіретмейділі. Школына тұшына шықсана, солу парк барды. Аны ішінде скамейкалада отырып, Соғдуйдыла, дестеге қазырланадыла, оқуйдыла. Ұшағымызна яғында ол Наталия Шақарына жаңы оқу жылғыла, ұстазыланы да, аталава аналарын да сәбелерін де алғышлады. Бізіне ұшқолымыз 1971 жыл эксплуатацияға берілгенді. Аннан бері бұл оғырлы ұшқолда көп түрлі сәбей. Ма бүгіліпті республиканы белгілі адамларыдыла. Хаппа қазырды ұшқол. Тамла баш келіп қалсала да сәбелі. Келігі сәбелі олтырығыз, башылайбыз оқуыны деп айтырчабыз. Аннан сонра мені айтырым, бағалы республиканы адамлары атала, анала, ұстаз тенгілерім барысы да. Жаңы оқу жылба барыңы да алғышылайма. Барбызға да Аллах оғыр жыл етсін. Сәбелеріміз чырттан да чарпымасылла, үйге оқу алсылла, бізіні қуандырсылла, сізіні бізден де бек қуандырсылла. Біз, бізіні қолымыздан келген затын етерік біз, сәбелеге оқу беррік біз, білім беррік біз. Біз әні алғышына қошыла жуқлашып келген жарық ұлы байрам, жаңы оқу жылына башланғаны бұла алғышылайбыз. Ұстазлаға да саулық әстерлік, сәбелеге де терен білім тежейбіз. Социалын Ахмат Карпенко, Виктория, жаңылықла. Бұтау құралымызда кебек бізіне республикада да халқ жиылу бұла райоллада депутатланы думаларына жаңы сайлаула болуқтыла. Ава сентябрда өтеріктілі. Бүгілікте сайлаулаға қазырлану ішіле қалай барғанын үсіннен ұшақ әткенді Қарачай-Черкесияны ара сайлау комиссиясыны правовой бөлімінің тамадасы Эбзеван Мұрат ба, бізіне корреспонденті біз Чөтчалан Ахмат. Аңға қарағыз. Мұрат әнді көп тұрмай, бізіне республикада сайлаула болуқла. Аңы қалай қазырланғанла, республиканың ішінде сайлау ұшастықла қайдам ол мәмелі зат, әлістің құсақ бар айтсан. Әнді барығызда білгенше, 6-ші, 7-ші, 8-ші сентябрда халқ жиылуыны, парламентіні, депутатларын сайларықпыз біздің республикада, әмді 9 районы советке депутатла сайларықпыз. Әнді көп тақалмағанды сайлаулаға дәрі қазырлану қызуы бұла барады. Участокларыбыз барысы да қазір болғандыла. Бүгін күн үже комиссияла үйге әлянырға қазырлана тұрадыла. Бұйықта үже әлянып тәбірерік тілі.
Энди сайлауларны 3 күнү эткен адет, бу 20-чы жыл коронавирус жайылганы чыккан эди. Ол избирательный участоктарга бир күн ичинде көп адам жыйылып, бир-бирине кайдан жугарга затка да себеби азыраак болурча деп. Sonra saatta den de az köp olsa da o gereksiz avrula zatla da kımıldayı turalla da anam altın 3 günge bölünse sonra adamga da alay tınçıraktı, tabıraktı. Bir gün cumuşu olsa da bir gün saylağı uçastakka gelip saylağı netedi. Bizni Respublika'da 249 saylağı uçastak болдукту 50'de şaharlada barısında da hem de 2'de дополнительный uçastak etken biz biri бу республиканский больницада, бири да поселок Романтикте. Кандидатлар затларда баарысы да уже регистрация өтүп бошалганды. Энди республиканын халк жыйылууна, парламентине 5 политический партия кандидатлар выдвигать эткенди. Энди алана баарысында айтайын. Биринчиси либерально-демократическая партия России деген. Андан соң справедливая Россия, патриоты за правду. Гражданская платформа, Единая Россия, МД, Коммунистическая партия Российской Федерации, кандидатларын жибергенделе, мол 5 партиядан да 300-дөн артык кандидатны жибергенделе. Кичи Карачай районунда, Карачай районунда, Зеленчук районунда, Уруп районунда, Хабеск районунда, Адыгехабльский районунда, Прикубанский районунда, Ногайский районунда и Жүгүтинский районда балада барысы да район депутатларын сайлаарыктыла. Алада да кандидатларны политический партияларга выдвигать эткелди. Алада уже регистрациялар затлары өтүп бошолгондо энди ар кимде ул партияларда уже агитация жумуштарын бардыралла. Кайым аз көп болсо да энди иште биз милетпада түбөшкөлдөрү да болот. Бу телевиденияда, газетте затта да материалдарын уже публиковать это деле. Законга көрө, мабу общественный палатада, ар бир политический партияда, сайлоо участоктарында отуруп, сайлоолоруңуздан карап турууга эркинликтер барды. Ала энди жылдарда да хаман отуруп карап турадылар. Жок кайгы да болмасча, энди бир-бирине киши да көл калды да болмасча, ар ким отуруп, алынан артына дээри, мабу топлоп адвайт эткенчи дээри отуруп турадылар. Общественная палата хар жыл сайында кесин наблюдателлерин ашырады и мабук хар политический партияда и мо партияларны депутаттары кесилери да эркинликтери барды участокто отуруп карап турурга. Энди адамдарга айтарга изилгеним ол эди сентябрынын 6-сында, 7-сінде, 8-сінде кесине калай табылса да паспортунду алып сайлоо участокторуна келип кеси сайлоон этсе иги эди. Республикабызны мента 5 жылга жашоо жумушун алына бардырык депутатлар сайлайбыз. Энди Аллах айтса ким сайланса да республикага да хайыр келтирер деп муратыбыз алайды. Мурат бек сау болуңуз. Сайлоолор ошолгондон соң да бир түбөрбүз. Аллах берсе түбөрбүз. Сиз сау болуңуз чакырганыңызга рахмат. Бу күлледе Махар 2024 деген жаш адамларга жоролонган форум республиканын эң мийик жеринде өтөдү. Бери Саулай Элисейни 21 регионунан фахмулуу жаш адамлар келгендили. Буйыкны узагына конокла 4 түрлүү сейир программа була тааныштырыла. Толурак Жанкёзланы Медина хабар айтады. Бул жаш адамдардын форумунун географиясы 2 кереге улуу болгонду. Бир ыйыкка келген конаклар сейир программаларга тааныштырыла. Окуу, спорт, творчество эмне кайылабла байламлы. Аны бла калмайын иш сынамлары болгон адамлар бла түбөштүлө. Алар да жаш адамдарга көп сейир зат айтып, сейирсиндирдиле, кубандырдыла. Менин оң көрө бул өткөн форум биздин милletimizге, биздин жерибизге, биздин республикабызга бек маанилүүдү. Салы эресейге, салы эресейден жылга лаблайга сабиле форумун ичинде спорт жанынан да, культура жанынан да, окуу билим жанынан да түрлүү-түрлүү чурумлар болдулар. Мен аңлаганга көрө форумбуз айырмага өткөндү. Бир талай 6 проект корлогандыла биздин республиканын сабиле түрлүү-түрлүү маанилүү проектлени жылдын ичинде бажарылыктыла. Форумубуздун ичинде тауга да жүрдүк,
ойнаган деттик, күлген деттик, жырлаган деттик. Мен аңлаганга көрө бек куанып, тамаша болуп, кайтырыкла үйлөрүнө сабиле. Форумга Каражы Чиркес Республиканы культурасынын министри Агирбаев Зураб да келген эди. Ол да түрлү-түрлү адетла байламлы арт объектлеге карады. Айранбардан айран ичти. Бул лай форумлу амалсыз керектесин чертти. Я очень рад, что у нас в республике развивается наша форумная площадка Махар, и развитие ее логичное и целенаправленное. То, что поставлено целью развивать креативную индустрию, одна из тем форума, для нас, для Министерства культуры, в целом для государства очень важно, потому что креативные индустрии призваны занимать все больше и больше места вообще в экономике страны. Нам нужно, чтобы мы от сырьевой экономики перешли к экономике высокой добавленной стоимости. Махаратлы форумда Росмолодежный грандовый эрешуу үчүнчү кере болгон. Анда биздин республиканы жаш адамлары хорлагандыла. Проекциянын була бек күчтүү эмеси барды, кайдайм. Окутканы күчтүүдү. Адам барды, Расул Келдимурат иштеди, заместитель министра болуп иштейди. Бизде заместитель министра по делам молодежи, бизде Черкесскийди. Сау болсула адам була экспертле көп болушалуунда проектле зат жазарга. Дагы да программасы күчтүүдү форумну. Ансебиле тышынан да заттан да адамга келеле да мында билим акыл аладыла. Анын була булай мероприятиялар дегеним керектиле биздин милетибизге. Удмуртияны, Башкирияны, Белгородский областьны, эмда Луганский республикалардын студенттери бул форумга биринчи кере келген эле. Ала жаратканларын да билдире, жаш төлү бири-бири менен шоолук жүрүтүүгө улуу болушулукту дедиле. Энтэ келерге излегелерин да айттыла. Жанкөзөнүн Медина Алипшокулан, Алихан Бусталан, Али Жаңылыкла, Карачай Өзен, Махар. Баалы караучулар, биз мунуба жаңылыкканы бошойбуз. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк. Жайгы чилдени күнлери бошалганы була исселик да сынады. Республикада жел уруп, көк күкүрөп, жаңгурлар жаадыла. Бүгүн Тамбылада орто тергөө бүлө 26-28 градус жылык, кече да 17-18 градус салкынды. Тау районунда бүгүн Тамбылада жаңгур жауганы була күндүз 20-22 градус жылы болсо да, кечеси 10-12 градуска дери түшүп салкын болады. Черкесск шахарбла аны түгерегинде орын алган эллиде күндүз 28-30 градус, кечеси да 17-18 градус жылык сакланады. Таулага солурга баргалганы МЧСнын кулукчулары саклыкка чакырадылар.